Fáilte romhaibh ar ais go Foghlaimímis Gaeilge. Welcome back to Let's Learn Irish. Leibhéal A1, Topaic 11, Rannóg 4, Tuairimí a chur in iúl, Cuid 1, ag díriú ar bheith ag labhairt. Level A1, Topic 11, Section 4, Expressing Opinions Part 1, Focusing on Speaking. Le múineadh, eolas a lorg agus a thabhairt faoi dhath, tuairimí a chur in iúl, tuairimí a lorg is a thabhairt agus aidiachtaí san uatha agus san iolra. So seeking and giving information about colour, expressing opinions, seeking and giving opinions and singular and plural adjectives. Siopaí éagsúla, different types of shops. Siopaí, shops, éagsúla, different or various. Siopa éadaí, a clothing store. Siopa éadaí. Repeat after me. Siopa éadaí. Siopa éadaí. Siopa éadaí. Siopa bróg, a shoe store. Siopa bróg. Siopa bróg. Siopa bróg. Siopa spóirt, a sports store. Siopa spóirt. Siopa spóirt. Siopa spóirt. Siopa hataí, a hat store. Siopa hataí. Siopa hataí. Cúntóir siopa, a shop assistant. Cúntóir siopa. Cúntóir siopa. Beidh an bhileog tuairimí a chur in iúl uait don ghníomhaíocht seo, na cineálacha siopaí. So you will need a handout expressing opinions, types of shops for this activity. There's a link in the description box below to the handouts and the notes. Na cineálacha siopaí, A. Types of shops, A. Meaitseáil na focail Ghaeilge ar chlé leis na focail Bhéarla chuí ar dheis. Match the Irish words on the left with the appropriate English word on the right. Agus ar chlé, siopa éadaí, siopa hata, siopa spóirt, siopa bróg, cúntóir siopa. Agus ar dheis, a hat shop, B, a shoe shop, C, shop assistant, D, a sports shop, and E, a clothes shop. So pause the video and match them, and then come back and check your answers. Agus anois na freagraí. Uimhir 1, siopa éadaí, a clothes shop, E. Uimhir 2, siopa hata, A, a hat shop. Uimhir 3, siopa spóirt, D, a sports shop. Uimhir 4, siopa bróg, B, a shoe shop. Uimhir 5, cúntóir siopa, C, a shop assistant. Na cineálacha siopaí, the types of stores. Anois cuir an foclóir nua in abairtí. And now put the new vocabulary in sentences. Mar shampla, for example, ceannaítear geansaí i siopa éadaí. Sweaters are bought in a clothing store. Ceannaítear bróga i siopa bróg. Shoes are purchased in a shoe shop. Is cúntóir siopa í mo dheirfiúr. My sister is a shop assistant. Na cineálacha siopaí Part B. So types of shops Part B. This part can be done with a study buddy or a partner. I will go through the directions to do it by yourself first, and then I will go through the directions to do it with a study buddy or a partner. So tá ceithre abairt sa cheist seo. There are four sentences in this question. Tá liosta d'earraí ann freisin. There's a list of goods as well. Léigh na habairtí amach os ard, read the sentences out loud. Léigh liosta na bhfocal, read the list of words. Beidh ort na bearnaí a líonadh le focail ón liosta dearaí atá ar do bhileog. So you will need to fill in the blank with a word from the list of goods on the handout. Agus anois, na treoracha do bheirt, now the directions for two people. Tá 4 abairt sa cheist seo, there are 4 questions. Léifidh duine A a abairtí amach. Person A will read their sentences out loud. Beidh ar dhuine B na hearraí óna liosta a chur in oiriúint do na bearnaí atá in abairtí duine A. So person B will have to match the items from their list to the gaps in the sentences of person A. Scríobfaidh duine A na freagraí cearta síos. Person A will write down the correct answers as they are told by person B. Ansin, léifidh duine B a abairtí amach. Then person B will read out their sentences. Beidh ar dhuine A na bearnaí a líonadh le focail óna liosta féin d'earraí atá ar a bhileog. And then person A will have to fill in the blanks for them from the list of words on their handout. Scríobfaidh duine B na freagraí cearta síos. Person B will write down the correct answers. And before we start, we'll go over a few sentences. Ceannaítear caife i siopa caife. Coffee is bought in a coffee shop. Ceannaítear appears in each of these sentences, so it means that something is bought. We don't know who buys it, it's passive. Ceannaítear caife i siopa caife. Coffee is bought in a coffee shop. Ceannaítear bainne i siopa grósaeireachta. Milk is bought in a grocery store. Ceannaítear leabhar i siopa leabhar. A book is bought in a bookshop. Ceannaítear leigheas i siopa poitigéara. Medicine is bought in a pharmacy. So ceannaítear is bought. Agus anois na habairtí. Ceannaítear rud éigin i siopa bróg. Ceannaítear rud éigin i siopa hata. Ceannaítear rud éigin i siopa spóirt. Ceannaítear rud éigin i siopa éadaí. And I'm saying rud éigin, something. Ceannaítear rud éigin, something. In other words, what do you put in the blank space? Agus anois na focail, and now the words. Geansaí, spóirt, a sports jersey, sciorta, bróga do pháistí, shoes for children, hata ard, a tall hat, culaith snámha, swimsuit, geansaí, a sweater, bróga scoile, school shoes, agus caipín, a cap. Agus anois na freagraí for duine A. Ceannaítear bróga do pháistí i siopa bróg. Ceannaítear hata ard i siopa hata. Ceannaítear geansaí spóirt i siopa spóirt. Ceannaítear sciorta i siopa éadaí. Agus freagraí do dhuine B. Ceannaítear bróga scoile i siopa bróg. Ceannaítear caipín i siopa hata. Ceannaítear culaith snámha i siopa spóirt. Agus ceannaítear geansaí i siopa éadaí. Na cineálacha siopaí C. Tá leath de chomhrá agat thíos. You have half of a conversation below. Tá an leath eile ag do pháirtnéir. Your partner has the other half. Comhrá idir cúntóir siopa agus custaiméir atá ann. It's a conversation between a shop assistant and customer. Ach cad a dúirt cén duine? But what did each person say? An tusa an cúntóir nó an custaiméir? Are you the assistant or the customer? Cuir an comhrá san ord ceart. Put the conversation in the correct order. And obviously, if you don't have a partner, you can do the whole thing by yourself. Agus na habairtí ag duine A and the sentences for person A, Slán go fóill, Dia dhuit agus fáilte romhat go Éadaí Éabha, an bhfuil tú ceart go leor? Féach air seo. Sin €50, go raibh maith agat. An maith leat an bríste seo? So we'll go through that. Slán go fóill, bye for now. Dia dhuit agus fáilte romhat go Éadaí Éabha. Hello and welcome to Ava's Clothing Store or Éadaí Éabha, Ava's Clothes. An bhfuil tú ceart go leor? Are you all right? Féach air seo. Look at this. Sin €50, go raibh maith agat. That's €50, thank you. An maith leat an bríste seo? Do you like these pants? Agus na habairtí ag duine B. Is breá liom é. I love it. Fáilte romhat, slán, you're welcome, bye. Dia 's Muire dhuit, ba mhaith liom geansaí agus bríste a cheannach. Hello, I would like to buy a sweater and some pants, please. Is maith liom an geansaí ach ní maith liom an bríste. I like the sweater, but I don't like the pants. An comhrá, the conversation. We'll go through the answers for the complete conversation and then you can practice reading it out loud either by yourself or with your partner. If you're working with a partner, swap parts so that you both get a chance to do each. Dia dhuit agus fáilte romhat go Éadaí Éabha, an bhfuil tú ceart go leor? Dia 's Muire dhuit, ba mhaith liom geansaí agus bríste a cheannach. Féach air seo. Is maith liom an geansaí ach ní maith liom an bríste. An maith leat an bríste seo? Is breá liom é. Sin €50, go raibh maith agat. Fáilte romhat, slán. Slán go fóill. Na dathanna, the colours, na dathanna. I will say each colour and I'll have you repeat them after me a couple of times. Gorm, gorm, blue, gorm. Dubh, black, dubh, dubh. Donn, brown, donn. Oráiste, orange, oráiste. Buí, yellow, buí. Bán, white, bán. Dearg, red, dearg. Glas, green. Bándearg, pink, bándearg. Liath, grey, liath. We'll go through them one more time. Gorm, dubh, donn, oráiste, buí, bán, dearg, glas, bándearg, liath. Cén dath é seo? What colour is this? Cén dath é seo? So a picture will come on the screen and see if you can tell me what colour it is. Cén dath é seo? Liath. Cén dath é seo? Bán. Cén dath é seo? Glas. Cén dath é seo? Dubh. Agus é seo? Bándearg. É seo? Donn. Gorm. Dearg. Oráiste. Gorm. Agus uair amháin eile, and one more time, see if you can remember the colours. Cén dath é seo? Donn. Gorm. Oráiste. Glas. Liath. Bándearg. Gorm. Bán. Dearg. Dubh. Agus níos tapúla an uair seo. And faster this time. And I won't repeat this, I won't say the words. An scrúdú Stroop, the Stroop test. So we'll play a little game. Tiocfaidh ainmneacha dathanna ar an scáileán scríofa i ndathanna difriúla. So colour names will appear on the screen written in different colours. Beidh ort dath na scríbhneoireachta a rá in áit an fhocail atá scríofa a rá, mar shampla, So you will have to say the colour of the writing instead of the word that's written. For example, má thagann dearg ar an scáileán déarfaidh tú glas. So if this word appears on the screen, dearg, you will say glas because the colour of this word is glas, green. Ba é John Ridley Stroop a chruthaigh an scrúdú seo sa bhliain 1935 chun féachaint ar an luas ina bpróiseálann an intinn eolas. So John Ridley Stroop created this test in 1935 to look at the speed at which the brain processes information. Is minic a bhíonn daoine a tógadh go dátheangach níos fearr ag an scrúdú Stroop, so people who have been raised bilingually are often better at the Stroop test. An bhfuil tú réidh? Are you ready? Glas, bándearg, donn. Dubh, bán, oráiste. Dearg, oráiste, gorm. Bándearg, glas, buí. Conas ar éirigh leat? How did you get along? It can be a little tricky. You have to really concentrate, I think. Cén dath atá air? What colour is? Cén dath atá air? So I'm going to ask you a bunch of questions and if you're wearing that particular item of clothing, tell me what colour it is. If not, just make up an answer and answer the question any which way you will. Cén dath atá ar do gheansaí? Cén dath atá ar do sciorta? Cén dath atá ar do ghúna? Cén dath atá ar do léine? Cén dath atá ar do bhríste? Cén dath atá ar do bhróga? Anois, léigh na ceisteanna amach os ard and now read the questions out loud yourself. Aidiachtaí, adjectives, Aidiachtaí. Mór, big, mór. Beag, small, beag. Fada, long, fada. Gearr, short, gearr. Deas, nice, deas. Álainn, beautiful, álainn or galánta, galánta. Maith, good, maith. Ard, tall, ard. Íseal, low, íseal. So we'll read through them one more time. Mór, beag, fada, gearr, deas, álainn or galánta, maith, ard, íseal. Now it's your turn. Agus anois, aidiachtaí agus éadaí, adjectives and clothing, describing clothing. So I will describe it and then I'll have you repeat it after me. Geansaí beag, geansaí beag, geansaí beag. Geansaí mór, geansaí mór, geansaí mór. Bróga ísle, bróga ísle. Bróga ísle. Bróga arda. Bróga arda. Bróga arda. So geansaí beag, geansaí mór. Bróga ísle, bróga arda. Sciorta gearr, sciorta gearr, sciorta gearr. Sciorta fada, sciorta fada, sciorta fada. Gúna deas, Gúna deas. Gúna deas. Culaith álainn. Culaith álainn. Culaith álainn. Sciorta gearr. Gúna deas. Culaith álainn. Sciorta fada. Agus anois rachaimid tríd arís. Aidiachtaí agus éadaí. Samplaí, examples, Bróga arda. Bróga ísle. Cóta gearr. Cóta fada. Geansaí mór. Sciorta gearr nó sciorta fada. Blús deas. Blús deas. Culaith álainn. Culaith álainn. Now it's your turn to read them out loud. Agus anois, abair liom cad é? And now tell me what is it? Cad é? Geansaí beag. Geansaí mór. Bróga ísle. Bróga arda. Cad é? Sciorta gearr. Sciorta fada. Gúna deas. Culaith álainn. Firinscneach agus baininscneach, masculine and feminine. Cuimhnigh go bhfuil ainmfhocail bhaininscneacha agus fhirinscneacha sa Ghaeilge, remember that there are feminine and masculine nouns in Irish. An gcuimhin leat faoi ainmfhocail fhirinscneacha ó Thopaic 9, Bia agus Deochanna, nó ó Thopaic 7, Scileanna agus Buanna? Do you remember masculine nouns from Topic 9, Food and Drink, or Topic 7, Skills and Talents? An féidir leat liosta focal baininscneach a bhaineann le bia, deoch nó teangacha, scileanna a thabhairt dom? Can you give me a list of words related to food and drink or language and skills? Pause the video for a moment and see if you can make a list. Cuimhnigh go gcaithfidh an aidiacht réiteach leis an ainmfhocal, mar a clúdaíodh i dTopaic 7, Scileanna agus Buanna. Remember that the adjective must agree with the noun, as covered in Topic 7, Skills and Talents. Mar shampla, Fraincis mhaith. For example, good French. Fraincis mhaith. So French is a feminine noun, and we have a séimhiú because French on mhaith, maith, mhaith, because French is a feminine noun. Maith has to agree with the noun in gender. So pause the video and see if you can make a list of masculine and feminine nouns that you remember from topic 7 or topic 9, and then you can check your notes to see if you remember correctly. Agus sin deireadh faoi rannóg 4, tuairimí a chur in iúl, le múineadh, eolas a lorg agus a thabhairt faoi dhath, tuairimí a chur in iúl, tuairimí a lorg is a thabhairt, agus aidiachtaí san uatha agus san iolra. That's the end of section 4, giving opinions, seeking opinions about colour, giving your opinion, seeking and giving opinions, using adjectives in the singular and plural. Tá na nótaí agus bileoga oibre le fáil in éineacht le comhaid fuaime agus nascanna Quizlet, suíomh Luaschártaí. The lecture notes and worksheets to accompany the course, along with the MP3 files and Quizlet links, this is a flashcard website, are available. The original files are available to download at Teastas Eorpach na Gaeilge, teg.ie, or edited versions can be found at my website, simplyjacintha.com. Direct link is in the description box below. Míle buíochas do Theastas Eorpach na Gaeilge as cead a thabhairt dom úsáid a bhaint as na háiseanna closamhairc atá le fáil ar a suíomh. Many thanks to Teastas Eorpach na Gaeilge for their information to use the learning materials and resources that are available on their website. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. I hope you enjoyed it and got some use out of it. If you did, like and subscribe and share with your friends who may be interested in learning Irish.